Tuihsun tikcu le caan ṭha hmangtlang thei dingin damlo, caklo cingkha siseh, Pathian kut cak hnu in a cakmi pawl, a dammi pawl khal kan zate hitawk hmunah Pathian thangṭhat tlang thei ding kan hruaikhawmtu kan Pathian ih min thianghlim thangṭhat um siseh. Ka lungawi zet. Kan dung, kan zarh ah khan Khristian cawimawinak lak ih sang bik pakhat le pakhat cawimawinak kha hitawk kan lawinak kawhhran hitawk ih kan fellowship in in hlan tikah ka lungawi zet a si ti kha lungawi thu ka vun sim duh ih tlak lo, tling lo zet si khal sehla tio. A sinak lam in le a tlaknak lam in cun vun teh sehla cu kutzung khih ding tampi in nei men thei. Asinain Pathian rawngbawl ih kau sinsin rawngbawl theinak dingah tiin cawimawinak in pekmi hi hruaitu upa pawl le ka rawngbawlpi kan sayate pawl parah ka lungawi zet a si ti kha lungawi thu ka vun sim ta duh ih ka lungawinak ka vun langter ta duh a si. Cule tuihsun ih mithar tete kan lawm luhmi tete pawl, kan rak hlan luhmi tete pawl tla refugee hitawk hmun ih rak ra kan si si le cu kawhhran lawng si loin Falam FCD timi Falam community kan nei ih kanmah Falam mi le sa community te kha khatawk ah tla hmin pek te kha kan hngilh lo. Kei hna kan ṭuan tikah, lapi hna kan ṭuan tikah, buainak kan neih tikah kawhhran in kan zate kan buaipi thei lo ih asinain Falam community zawng in khan an vun buaipi ih khami kha hmual a vun neih ṭheu ruangah Falam kan community te tla kha hmin pek te tla kha nan rak hngilh lo pei ti te kha ka vun sawm awk duh bet si. Cule tuihsun ih kan thupi dingah kan lut ding ih tuihsun ah ih khuapi te, U Van Biak Hum te sungkua tla hitawk ah, U Nu Zik te sungkua tla kan hmu sal ih ngai um zet ih khualam kan mang rori tawk hmunah caan kan hmang tlang thei hi Pathian remruat a si ti kha ka vun sim ta duh ih kan lo lawm, kan kawhhran in tawng kan lo lawm in um sung tiah Pathian lo kilhim hram seh ti kha ka vun duhsaknak ka vun hlan duh ve. Ka khuapi an si ruangah maw? Duhsak seh ti si lo, so ka khuapi an si ruangah ka vun ṭong ta vun si sehla. Cun tuihsun ah Baibal bungcang kan hrilmi kha a um ih, cumi Baibal bungcang kan hrilmi bulletin ta te sung ta kha ka vun siar ding ih, Kolosa bung 3 cang 13nak ka siar ding. Kolosa bung 3 cang 13nak. Kolosa bung 3 cang 13nak. Pakhat le pakhat zawi aw uhla, pakhat le pakhat ngaithiam aw uh. Mi pakhatkhat in midang hnenah puan tam ding a neih asile Khrih ih a lo ngaidam bangin ngaidam aw ve uh. Mi pakhatkhat in puan tam ding a neih a si khale Khrih ih a lo ngaidam bangtukin ngaidam aw ve uh. Efesa bung 4 cang 32nak kha ka vun siar bet ding ih, himi thawn a bang awk ciacia ih, cang 32nak, bung 4 cang 32, Efesa sung ta si ding. Cule pakhat le pakhat parah ngilnei in lainatnak nei ton uh. Khrih ruangah Pathian in a lo ngaidam bangin pakhat le pakhat ngaidam aw ton uh. Kan Baibal Cathiang siarmi kan zaten a thar in Pathian malza in sawmsak hram seh. Thlacamnak lungawi thusimnak kan nei ding. Pa Pathian, kan lungawi tuihsun caan ah thawh ding theinak le nangmah lo sunloih thei dingin thazaang in pek ih, na mi fate pawl nangmah lo biakkhawmnak, tonkhawm awknak hmunah lam in hruaisal leh ruangah lungawi thu kan lo sim. Culeiah Bawipa, tui caan ah na thu thawn thazaang pe aw ding kan si ih, thazaang a pe ngaingaitu le thu a sim ngaingaitu cu Thlarau Thianghlim nangmah sawn na si ruangah, Thlarau Thianghlim Pathian, nangin thu rung sim in kan timtuahmi a thu a ummi bangtuk ten zumtu nitin kan nunnak a ṭhang vivonak ah ngaidamnak thawn timi ih, himi ih cakuat ih na thu in zirhmi bangtuk kan simsuah ngah theinak kan hrangah Thlarau Thianghlim in bawm hram dingin le kan tikcu caan in neihsak dingah na kut ah hlan aw in lungawi thu lo sim in Jesuh Khrih min thla kan cam si kan biak kan Pathian. Amen. Ngaidam, pakhat le pakhat ngaidam aw ton uh ti kha kan thupi a si ih, Si minung kan mizia hi, minung kan mizia hrimhrim hi sual ih a tluk hnuah maw, Pathian ih in sersiam tummi cu si rih lo. Pathian ih in sersiam a tummi cu leitlun hi ṭha takte in enkol ding kha, karhzai khal karhzai ding, leitlun ah khan ṭha takte ih um ih pakhat le pakhat zohkhenh sawn ding kha Pathian tumtah bikmi cu si, rah ṭha rah ding le amah bangpi sinak ti aw. Keimah vekin kanmah pawl vekin kan sersiam ding a ti bangtuk in, cuvek ih leitlun kha Pathian ih thluasuah a duhmi cu si kanmah hmangin. Sinain sual ah a tluk tikah, sual ih a tluk tikah cun ziangmi milai mizia kha ziangah a cang ti si le cu, kan mizia hrimhrim ih mah le mah sual hmuh aw thei lo ti aw, mah le mah mawh ti hmuh aw thei lo ah khan kan vung cang. Mi sualnak mah hi dawh a fate takte khal le hmu thei em em ih mah ih mawhnak khal le ngaithiam aw thei ngaingai kha, khavek milai ah kan cang. Cumi, cuvek milai kan si tikah cun hitawk hmun ah hin kawhhran zaangfahnak san Thlarau Thianghlim ih Thuthang ṭha sim san, a si lo Thlarau Thianghlim pawlkom san ah hin ziangah thazaang in pek, kawhhran pawl hnenah, zumtu pawl hnenah ziangah thazaang in pek ti si le cu, a zaangfahnak sungah ṭhang lian vivo ding kha thazaang in pekmi cu si. Pathian min sunglawi sin seh. Kuat hnih Piter bung 3 cang 18nak ah kan siar a si le, a zaangfahnak le a velneihnak sungah, a ngilneihnak sungah khan ṭhang lian vivo tiah ca in cah ta a si. Cule hitawk hmun ah hin ngaidamnak kan ti tikah hin ngaidam aw ton uh timi hi a hmaisa bik ahcun ziangha a si ti cu kawhhran pawl nih thupek a si. Aw, cumi si ruangah nan ngaidam awk ton le a ṭha ding ti advice a pekmi si lo. Ngaidam aw ton uh timi kha command ti, tuah tengteng dingmi, kanmah le kanmah lak khalah tuah tengteng dingmi in pek tami, thu in tan tami cu si. Kawhhran pawl hnenah, zumtu pawl hnenah ngaidamnak timi kha hitawk hmun ah khan a run sim a si. A pakhatnak kan thinlung ih kan ret ih ka duhmi cu mitu ka sim zo bangtukin Pathian ih in pekmi, lole Pathian ih thu in, ziang thlun ding ih in timi, command in pekmi, a mei in pekmi ti, thlun ding ngaingai in pekmi kha si ti kha pakhatnak ah kan ruahnak ah kan thun ding ka duh ih, a si lo le khon, ngaidam te kha minung kan si si, kan ngaidam ah, kan ngaidam lo caan cu um pei cu ti vek pawl ah khan kan vun si, kha vek pawl thawn kha a vung kal awk pang ding ka phang ruangah Pathian thu ih amah kamsuak thu ih a duhdan vek si le cu command rori si, ngaidam aw ton uh ti rori si. Cumi kha kan thlun tengteng dingmi thil a si ti kha a pakhatnak kha vun sim ka duh a si. Ziang ruangah ti si le cu, mitu ih tawh kan sim bangtukin pon tam ding pakhat in midang hnenah a pon tam ding a neih a si khal le a ti. Cuti ka mawh lo pi, cutin in ti si, khatin in ti si ti pon tam ding a neih a si khal le a ti. Jesuh Khrih a lo ngaidam bangtukin ngaidam ve aw, tiah a ti. Jesuh Khrih in in ngaidam pek ciahciah in kan ngaidam ve ding a si ti kha kawhhran hnen ih thu in pek tami cu si. Ziang ruangah ti si le cu hitawkah Hebru bung 7 cang 27nak ahcun ziangtin ha a sim ti si le cu, Jesuh Khrih cu puithiam lu bik si in, Jesuh Khrih cu puithiam lu bik a si ih, cumi puithiam lu bik a simi kha leidan ih puithiam mi pawl vek si loin, annih cun kum khat ah voikhat te an vun tuah ih, cumi an tuah hlan hmanah anmah le anmah kha thawi awknak ti, thawi thianghlim awknak an nei ta. Minung puithiam si loin van puithiam lu bik, sang bik, thianghlim bik kha cumi in kan hrangah kum khat ah in in hlan ih, cucu nan hrangah zaangfahnak cu a si ti. Pathian min sunglawi sin seh. A zaangfahnak cu ziangmi ha a si ti le a tlak lomi kan si. A tlak lomi kan si ih, cuih zaangfahnak sungih um vemi kan si ruangah hin Jesuh in a hnuai lamah ziangha a run sim ti si le cu, amah Jesuh ih a simmi rori kha Matthai bung 18 sung ta kan vun zoh duak ding ih, Matthai bung 18 cang 21 in 31 sung ta kha kan vun zoh ta ding. Ziangtin ha a ti ti si le cu, Jesuh in Peter, Jesuh hnenah Peter a feh ih, cule, "Bawipa, ka unau in ka parah thil a tuah sual tikah voi ziangzat tiang so ka ngaidam ding?" tiah a va sut. Voi ziangzat tiang so ka ngaidam ding tiah a va sut ih, cule Jesuh in hitin a vun let ih, voi sarih tiang lawng maw ka ngaidam ding tiah amah minung laknak lam in ti. A voi kha voi sarih tiang maw ka ngaidam ding tiah a ti. Cumi voi sarih tiang maw ka ngaidam ding tiah Jesuh hnenah a vun ti tikah Jesuh in, "Si lo ve," a ti. Voi sarih ih a let 70 a ti. Voi sarih ih a let 70 a si ahcun ziangha a si ding ti cu 490 ti aw. Voi 490 ih ngaidam ding cu, ti aw, tam nasa. Cu bek si. Ziangha, hitawk hmunah Jesuh a sim duh khan cu, voikhat a vun tuah ding ih rak ngaidam lala, voikhat tuah ding ih ngaidam lala ti si pang pei maw ti si kha cu a si lo, kha vek si lo in ti. Ziangmi aha, hitawk hmunah voi sarih, a voi 70 ngaidam ding ti Jesuh ih a tumtah bikmi cu ziangha a si tile, minung cu, nazi 24 sung kan hngilh lo cuang, kan ruat ringring cuang lo cu ti, kan ruatmi tla khi kan ruat ringring cuang lo cu. Kan hmuh le vuk ti a vung ti le khon, a vuk ti le a vung suak, kan ruatnak kha a vung suak, a vung lang. Cule an hmin te kan vun rel le khon, ai, a hmin pek hlah, cumi a hmin rel le khon, ka hua lo tuk, a thil tuahmi pawl kha ka vun mang cu, ka hua lo tuk ti ve rongrang kha a ringring in kan mang cawk lo. A cu bik caan kha siseh, ngaidam ding kha a si. Hi, khami a khan hngilhsak ding kha hitawk a Jesuh in a tum bikmi cu si. Cule a hnuai ih a vun simmi, a sim vivomi cu, a ziangtin a sim ti si le cu, sum cazin zohfel hitawk ah khan, bawi pakhat in ti, vancung uknak cu siangpahrang pakhat siahhlawh pawl thawi sum tifel awk thluh ding ih cazin zohfel duhtu pawl thawn an bang aw a ti. Cu pawl cu ziangha ti, sum cazin kha zohfel an thawk tikah tangka talent 10000 a baktu pa kha an hmu ih an run hruai a ti. Asinain sum sam thei loin amah le a nupi pawl, fate pawl kaih thluh ding khan zuar thluh ih amah leiba kuan ding khan a ti. Asinain, "Ka Bawipa, in ngaidam hram aw, ka lo sam thei lo," tiah khan a ti. Cumi ah khan, a si le cu ti a zaangfah ih, a zaangfah ih a ngaidam. Cuih bawipa khan a ngaidam. Asinain cuih talent 10000 leiba neitu pa khan a pu in a ngaidam zo. Asinain amah kha hi denari pakhat te a rak baktu kha a nei ve lala. Cuih a baktu kha talent 1000, 10000 hnakin cun hi paisa, sorry, denari 100 si. Denari 100 ih a baktu pa, a malte cu denari cu bak, ziang tu lai vek ih vun siar sehla silver thawn maw? Silver coin an ti ih, ziang ka ding ih, a rit zong in thil an pek ṭheumi si. Cumi kha denari 1 timi kha nikhat hlawh, minung pakhat ih nikhat hlawh tluk si. Cumi 100 te kha a nei, a bak. A bak ih, asinain amah a pu in a bakmi kha in ngaidam ti kha thei nawn loin, 100 te denari, talent kha si lo maw, talent kha cu sang tuk cu. Tu, mizan ah khan ka vun check ciamco ih, hitawk ah pastor lam ih thusim ding ah khan ka vun check ciamco ih, talent pakhat ah hin tu lai paisa thawn, currency thawn ziang tluk an ha, ziang ka ti, a rih zong le a tam zong kha, an level up zong kha ka vun zoh ih, dollar talent pakhat han dollar 25000 cu si, US dollar 25000 cu si. Cule talent 10000 cu ziang maw so, billion le hitawk lam ah cun India dan crore tluk si pei cu ti, crore ziang maw zat si ding. Cutin si, hitawk ah. Asinain denari cu a malte a si. Cumi kha ngaidam loin a vun um tikah, a kaih hrem ih thawng ah a thlak ih, i pek thei hlan lo tiah khan thawng ah a rak thlak. A hnaṭuanpi pawl hi an theih tikah an thin napi tuk ih a pupa hnenah an sim. A pupa in ziangtin ha a ti ti si le cu, a pupa in, "Nangmah hman kha talent 10000 rori ka lo ngaidam ih, denari 100 te cu, paisa 100 te a lo bakmi cu na ngaidam thei lo maw? Tulai paisa thawn ka vun rel lai, kan vun rel ding maw? Ting 100 kan ti men khi a tam ti aw. Ting 100 kan ti, India ting 100. India ting 100 in bakmi kha ka lo ngaidam ih, ziang ruangah so India 10000 a lo baktu na kut hnuai pa kha ziang so na ngaidam thei lo na?" tiah khan thu a sut thlang si cu. Thu a vun sut thlang ih thu ti, ting 100 in bakmi ka lo ngaidam ih, a hnuai na bakmi na ngaidam lo ahcun ti khan a pu in a hrem sal a si, tiah a ti. Hitawk ah hin Va hi tuah a neta biak ahcun pakhat le pakhat nan ngaidam awk lo a si le cu Jesuh ṭongkam maw? Bung 4, Matthai bung 5 sungah ziangtin a ti le, nan ngaidam lo si le van ih nan Pa khal a lo ngaidam ve lo ding a ti. Hitawk a sim duhmi cu ziangha a si ti, rundamnak lam si lo maw? Taksa lam, tawk a kumkhua nunnak lam a si lo. Hitawk theology pawl in, hitawk Pathian thu ih in zirhnak ah cu pahnih in, tak ziangha tusun ih kan sim duhmi cu le, thlarau lam ih zaangfahnak sung ih ṭhanglian vivo ding kan ti zo ka ti aw. Cun rundamnak sungah cun kannih thil tuah a si lo. Mi ih kan ngaidam ruang khalah a va si cuang lo. Efesa sungah kan vun zoh tuak le kei himi thu le. Ziah, cumi ah si sawn loin Pathian ih kanmah cu kan tuah ṭuannak ah le mi kan va ngaidam le ngaidam lonak ah vanram kan kainak ding cu a tham ban lo lawlaw. Asinain tu ih zumtu a zaangfahnak sung ih ṭhangliannak dingah cun mi kan ngaidam timi te ah cun ziangha a si ti le cu a zaangfahnak sung ih ṭhanglian kan si bangtukin kan Pa, van ih Pa khal a lo ngaidam lo ding cun thluasuah a lo pe lo ding, na lamzin khal a lo tluangter lo, zumtu na si nain na tuah ṭuanmi ah hlawhtlinnak na ngah lo ding ti thawn a bang awk mi cu si. Hitawk hmun ah cun a danglam si. Pianthar le pianthar lo lam a si lo maw? Jesuh a timi pawl hmuahhmuah hi cu a lo ngaidam ve lo ding ti khan ti tikah, ziangahtile khan na tuhmi bangtuk na at ding si thotho cu ti, zumtu khal le kan tel thluh thotho cumi sungah cun khami kha si tawk hmun ah. Hitawk ah hin, cucu kan ruah ding bikmi hitawk hmun thazaang in pek bikmi ziangha si ti le, kan ruah ding mi kan ngaidam thei lo ih, mi huatmi maw kan nei ih ngaidam thei lo ding khawp ih kan parih an tuahmi pakhat pahnih an rak um pang a si le, ruat ding ih in pekmi cu ziangha a si ti le, kannih sual tamtak hell ram ih tlak dingmi Jesuh Khrih nih in ngaidam cu ziang ruangah so hitiat te fate takte na parih thil sual an tuahmi parah na ngaidam thei lo ding timi question cu si. Cumi ah hitawk hmun ah upama te tin ka vun sim ta lawk dingin ziangha a si ti si le cu Pathian ih a tumtah bikmi cu ziangha a si ti le, kan taksa kha sunglawi takin, kanmah kha sunglawi takin, amai sunlawinak, amai tleunak langter dingin Pathian ih tumtah bikmi cu zumtu pawl, kawhhran pawl nih a tumtah bikmi cu si. Cumi sunglawi tuk. Jesuh Khrih in tlenmi kha sunglawi tukin mi sunglawi pa, mi sunglawi nu kan si zomi kha zianghman a si lomi tein a siatter dingmi kha Pathian ih sian lo bikmi cu si. Cui a sian lo, cumi ah khan ziang thawn a bang awk ti si le cu inn tum tak ṭha tak pakhat a um ih zinghnam pakhat te in a thil kha rak ei sak ringring ih thinheng tuk. A thinheng tuk ih ti ngaihnak a thei lo ih ka inn ka ru lawlaw ding ti zinghnam thah ding kha a ei lo ringring, a inn a kang ih a zinghnam kha a thi. Asinain a hlawk maw ti le, a hlawk lo lawlaw ti, a ṭan maw ti le, ṭan lo lawlaw, ziangahtile zinghnam pakhat te ih a inn man khumpi vun ur thluh ding kha. Cumi kha tuihsun ih hitawk ih Jesuh ih a si lo le, kawhhran pawl ih Paul ih thazaang a pek bikmi cu si. Ziangah sunglawi tuk ih Jesuh Khrih a lo tlenmi nan taksa, nan ruahnak pawl kha ziang ruangah so thil pakhat te a fate bik te ih cun na siatsuahter thluh tum ti kha thupeknak le ih sawmnak pakhat cu si. Tuihsun caan ah hin ka vun sawm awk duh ngaingaimi cu si. Ziangahtile Pathian in a tumtah bikmi cu leitlun ah duhdawt zette, pakhat le pakhat duhdawt aw zette ih umtermi kha in duhmi cu si. Zumtu pawl, kanmah kan nunnak ah hin Pathian ṭihzah tein kan nun dingmi kha, Pathian kan ṭihzah kan timi tla kha mi kan duhdawt thiam a si lo le, ngaidam thiam kan thei kan ti ke cu ti, mi kan parah tuah, an thil an tuah sual a si le cu kan rak ngaidam theimi kha Pathian ih a duh bikmi pakhat a si ti kha hitawk hmun ah ka vun sim ta duh a si. Cule mi kan ngaidam thei lomi pawl hi zo pawl ha an si ti si le cu, tuah hitin vun lo sut bang ta sehla. A si le cutin kan ter rang fawn si. Delhi thufim an ti ka ti aw. Delhi thufim cu na thinheng duh maw ti. Nan thinheng duh le Kawlram thu vun ruat ah nan thinheng cing hnga lo ti si ti. Min Aung Hlaing te vun siar sehla tu tla kha thinheng te tla nan um men thei. Asinain cu pawl kha kan huat zetmi kan timi pawl kha zumtu le Khrih sung ihsin ṭhanglian vivo, zaangfahnak sung ṭhanglian vivo ding timi ahcun an uknak le an tidan le an tuahdan, an fehdan cu kan huat khal a si le anmah minung zawng in cun huat ding cun a tlak lo ah a cang lala tinak si. Ziangahtile cu Pathian sersiammi an si. Kan dungte ah Sia Sang in Jonah thu kha sim ro kha ti aw. Ziangtin ha a ti tile bung 4nak sungah khan, ziangtin ha Jonah thu ah khan, cumi ruangah a ka sim duh lo. Pathian nang cu ngaidam theitu Pathian na si ruangah hin na ngaidam sal lala ding tin ka theih ruangah a ka sim duh lo ti nei kha ti aw Jonah in kha. Pathian hi ngaidam ziangahtile cumi Nineveh khuapi pawl kha zo pawl ha an si tile Pathian sersiammi pawl thotho cu an si. Kan huatmi kan timi tla hi kan rak hua tuk, ka zo pe lo kan rak timi pawl tla hi Pathian a duhdawt cemmi an si thotho si. Curuangah hitawk hmun ah hin ngaidam ding kan ti tikah hin a pahnihnak kan ruah ding cu, aw, Pathian ih sersiammi a si, Pathian ih a duhdawtmi an si, mi ih duhdawtmi, i sersiamtu pa ih a duhdawtmi a si timi kha pahnihnak kan ruahnak a um seh ti ka vun sawm hrawm duhmi cu si. Pathian kan in kan ngaidam thei lo ti kan rak ruah rua lai, Pathian cun Nineveh khuapi tla kha a ngaidam mai. A thusimmi tla cu mak lo tuk ti aw. Nan sual sirh pahnih hi tuhnu ni rei lo ah nan khua Pathian a lo urkhang ṭheh ding ti men in thu a va sim cu. Amah theologian pawl in cun thusim thiam lo bikmi cu Jonah a si, a tla ang aunak kha thusim thiam lo bikmi cu Jonah a si tiah an ti nge, capohnak kan te ti aw. Asinain a thusimmi kha si lo, Pathian in an lung a thlengter thluh kha. Buri an sin i an thlek ṭheh, an tak, an thinlung hmang an thlek ṭheh, Pathian a ngaidam daih cu te. Pathian hi mi thinsau Pathian a si zia kha tawk kan hmu thei. Curuangah hitawk hmun ah hin Pathian ih a duhdawtmi a si ti kha a pahnihnak ah khan kan vun theih ding kha ka vun sawm awk duh a si. Cumi lo ah pakhat le pakhat thawngtlak awk vek hi kan cang thotho. Mi huatmi kan neih tikah ziangah kan cang ti le kan thawng kan thlak aw. Cu huatnak in in control, nazi 24 sung 24/7 cu kan ruat ciamco lo nain, a kar khat sung kan ruat ciamco lo nain, kan ruah caan tinten kan thin in ti hengter kan tu kha in control tu pakhat si. Cumi tikah cun ziangmi ha ding nget pakhat si, natnak pakhat a si. Cumi natnak pakhat te kha kan hman dingmi te kha hitawk hmun ah a simmi cun thuamhnaw thar, Khrih thuam thawn, thuam thar thawn khan hruk in amah rian uh. Ziangahtile nannih pawl cu, kawhhran pawl cu amah riantu dingah, hnaṭuan ṭha ṭuantu ding ih tlenmi nan si, a ti. Pathian min sunglawi sin seh. Huatnak timi tla in hnaṭuan ṭha a tel lo cu te. Curuangah huatnak kan timi pawl tla hi Pathian ta, ziangahtile khon ziangmi pawl mitute in a kangter ve kan ti ve kan ti. Ziangmi ha a vun ti si le cu thla kan sak lai cu, thla kan sak i, aw, ziang a thangṭhatnak la, Bawipa, Bawipa ti thangṭhatnak la, aw, kan vun ti, kan mit siu te, kan mit kan vun meng i, kan huatmi rung lut seh le cu, pop kan ti, ti a cang ding cu ti aw. Pathian kan thangṭhat tla a nuam thei nawn lo, biakinn sung kal ah. Kan huatmi kiang ah kan do paih nawn lo cu Pathian thangṭhat kan vun si ko nain kha, cumi pawl ih in remter lo tu kha ziang ha si ti le, in control tu cu ziang ha ti le, huatnak in in control ding. Cuih huatnak in control tikah cun Pathian khal ih ṭha ten pehtlaih thei lo ding in tuahtu kha si. Cumi kha si na siang sawm ti kha hitawk hmun ah tuah lo uh, cucu nan hruk dingmi si lo, hnipuan nan hruk dingmi si lo, nannih cu pakhat le pakhat ngaidam aw ton ding nan si, a ti. Jesuh Khrih in nan sual pawl kha, he ram tlak tlak in nan sual pawl kha a lo ngaidam bangtukin pontam ding na neih a si khal le khon pontam duh hlah aw. Jesuh Khrih a lo ngaidam bangtukin hi tekte a lo na parih a tuah sualmi kha cu ngaidam aw, then hlah aw, tiah khan tuihsun ah hin thu in pekmi le in sawm duhmi cu si ti kha hitawk hmun ah ka vun sim duh. Cun Efesa sungah hin ziang ha ti le mi sunglawi bik kan sinak te kha ka vun sim ta duh i, ziangmi a si ti le cu zaangfahnak sung ih ṭhanglian ding kan si ti si, an ti bangtuk tein in sawm tuk, in sawm bangtuk tein cumi zaangfahnak sungah kan um timi kha kan thei awk ding i, kannih cu Khrih van siangpahrang fa kan si i, cuih van siangpahrang fa pawl cun ziangti vekin a nung ding timi pawl kha kan vun theih fiang ta hi a thupi zet tiah hin tuihsun ah ka ruat. Cumi ah hitawk ah Efesa sungah hin ziangmi ah kan hmuh ti si le cu, mi hi ziang ruangah ha ti, a sung kannih zumtu pawl hi, a kawhhran pawl hi ziang ruangah ha kan sunglawi ti a si le cu, na len ruangah khan mi sunglawi na si lo. Pathian ah maw? Na mawi ruangah khan mi sunglawi na si lo. Kawhhran ṭha ṭha tawk ah, kawhhran ṭha ṭha, building ṭha ṭha kan neih ruangah hin mi sunglawi kawhhran kan si cuang lo. Kan sunlawinak bik cu ziang ha a si ti si le cu, Jesuh Khrih in kan hrang ih in tlennak kha kan sunlawinak a si. Pathian min sunglawi sin seh. Mi sunglawi kan sinak kha ziang a si ti cun Jesuh Khrih in mihlo, ziangtluk in mi sunglawi lo kan rak si. Efesa bung 2 cang 1nak sungah sual ah mihlo kan rak si, sual ah mithi, ṭhatnak zianghman a tuah thei lomi, sual ih tlami, cutluk ih mi santlai lomi pa le nu hi kan rak si cu te. Mah le mah sual hmuh thei lomi, mah le mah aw ti a tuah thei lomi kan si. Cumi pawl kha mi sunglawi lo tuk kha Jesuh bung 2 cang 8nak ah cun, bung 2 cang 8nak ah a zaangfahnak in rundam kan si, a ti. A zaangfahnak liauliau in rundam kan si. Efesa bung 1 cang 4nak ah cun ziangtin ha ti le, cumi cu ziangtin ha leilung a sem hlan ihsin, leilung hram a bun hlan ihsin Pathian in a khuakhan ciami in a lo hril cia a si, a ti. Cule cang 7nak ah cun ziangtin a ti ti le cu, nannih cu Jesuh Khrih ih thisen in leimi nan si e, a ti. Jesuh Khrih thisen in leimi, tlenmi si ruangah zo ta ha kan si ti cu Jesuh Khrih ta kan si. Jesuh Khrih ta kan si ruangah ziangmi ruangah ha kan sunglawi ti si le cu a hlanah cun Satan ta mi sunglawi lo tukmi thim sung ih ummi kan si. Tu ah cun a kawhhranmi kha Jesuh Khrih sungah kan um ruangah khan mi sunglawi nu pa kan sinak cu inn neitu pa kha a sunglawi ruangah a si. Pathian min sunglawi sin seh. Inn neitu pa hi a ropi tuk ruangah hi mi ropi kan si. Curuangah cui mi ropi fate pawl in cun ziangmi kan tuah ding ti le cu Khrih sung ih ṭhanglian vivo ding kha hitawk hmun ih in sawmmi cu si. Cumi ah bung 4, Efesa bung 4 sungah kan vun luh vivo a si le cu ziang a si ti le cu mi sunglawi kan si ruangah a kawhmi sinak mil in kor thar hruk uh, an ti, kor thar hruk ding kha in sawmmi cu si. Tui kan sim romi ti. A kawhmi mil in ziangti thil ṭha tuah ding in ko cu te, tio, thil ṭha tuah ding in ko ruangah cumi pawl kha ngaidam ding kan ti, tusun cu ngaidam si ruangah dang kan ti lo ding. Ngaidam dingmi kan neih thei lomi tampi, subject tampi kan nei ding. Ngaidam timi ah ziang ton kan tehmi le kan mi kan rem lomi ti vek pawl le sungkua khalah siseh, a ziang ziang vek ah tla siseh, cumi ih ngaidam thei lo ding kan timi pawl hmuahhmuah kha ziangmi kor kan hruk seh lo kan, ziangah cun nan minung hlun cu nan hruk duh rero ih iksiknak ding pawl cu nanmah ih minung hlun a si cu te. Tu cu nan hruk dingmi cu Jesuh Khrih a lo pekmi thuam thar kha nan hruk dingmi a si, a ti. Bung 5nak, Efesa bung 5nak sungah cun ziangtin a ti ti le cu, kanmah tein kan tuah thei maw ti, tuah thei lamlam hlah. Ziangtin a ti, Thlarau in khat sawn uh, a ti. Zu ri tikah cun, zu ri pa cun a duh khal le duh lo khal le, zu a ri cun zu in a control tikah ziangtin a um ti le cun, hall cu co ih lamzin kaupi khalah zu ri cun a thleng lo an ti kha tio. A feh, a feh ih, zin thlang ah maw vung liam tul to. Ziangmi in so control te le zu na control. Amah te a feh thei maw te feh thei nawn lo, ziang ruangah zu na control cu te. Cubangtukin Thlarau Thianghlim in khat sawn uhla, Thlarau Thianghlim cun dik tak in a lo hruai ding ih amah in lo umpi ding. Kanmah tein mi ngaidamnak timi tla kan rak neih theimi si lo cu te. Bomnak, Thlarau Thianghlim in bomnak tel lo cun ti aw. Kanmah ih zuamnak men cu rak um thei lo ih, ziangahtile minung cu a hmaih pung men kan si. Ziangtin hmaih pung kan si ti le cu hnawm pung men, trash bin men maw kan si, dustbin pawl men maw kan si. Ziangahtile kan vun siar ih mi tu vekin Peter in voi sarih maw ka ngaidam ding a kan ti, voi khat ka vun ngaidam, voi khat ka ngaidam zo pang te, voi hnih ka vun ngaidam te, voi hnih, voi thum, voi li, ka tuar thei nawn lo, voi nga, voi ruk, voi sarih. Tu cu ka tuar a sang ṭun ṭo, sang ṭun ṭo ih a voi sarih a tu ve khat ih vun ti le ta phuak man ṭe ṭe in tio. Voi riatnak ah cun pung phuak ih cumi nakin a voi khat a thawknak nakin lam let tampi in khan kan vun a puak ih nasa takin a dar ih mi nunnak khalah a buainak a thlen thei. Sim duhmi cu ziang ha kan ti le minung lam kan suk awknak men in cun a voi kan siar lo, a hmaih pung men hi kan si. Ih sinain Thlarau ih bomnak thawn cun a dam ṭheh. Kan hitawk hmun ih hna a rak ṭuan ve, kanmah kan kawhhran kan member hlun. Ka khawm khal le khon, ka hua tuk ih a mel ka zoh men khal le ka hua tuk ih ti ngei ka thei lo, thla ka cam a ti. Si. Ziangtin ha kan ngaidam thei ding ti Thlarau Thianghlim kha ti, Pathian nih kan ti lo cun ngaidam theinak um lo. Thla ka cam ih, cumi thla ka cam tluk hnu ih cun ka ngaidam thei ih, rawl tla, rawl ei tla ka sawm ih, amah tla rawl ei ka vun ei khal ih, ziangtin hman ka um nawn lo, ka luat, ka luat ih, ka zaangkhai zia cu tiah te ti kha a khan ta ka thei, kan kawhhran ih tawk ih, amah cu Australia lamah feh zo. Cucun hmuhmi cu ziangha a si ti si le cu kanmah tein kan tum thei lomi kha Thlarau Thianghlim in ngaidam theinak kha in pek a si. Cumi ahcun midang parah cutin in ti ruang, khatin in ti ruang ti judge ding kha le pakhat hman si lo. Phuleisam timi pawl tla khan cumi cun ziangha kan luat ding ti si le cu Pathian kan hlan le ziang kan luat ding, phuleisam timi duhnak tla, phuleisam tu hi Pathian keimah ih ta a si tiah ti. Pathian in ziangtin ha, Jesuh Khrih ziangtin ha ti a hlan ahcun ti, Matthai bung 5 cang 34, cang 39 ahcun a hlan ahcun ha ai ah ha, mit ai ah mit ti nan ti ko a si a dik. Asinain tu ahcun maw, na innhnen duhdawt aw, nangmah le nangmah na duhdawt awk vek cia in na innhnen duhdawt awk timi ka thupek a si a ti. A hlan ahcun ha ai ah ha ti aw, ka khut khiak le ka lo khiak ve ding ti vek pawl si. In ti siat le kan, tu ih Kawlram in ti vek kan tingkang le nga masuba timi ti aw, ca an ngan ṭheumi kha tingkang le nga masuba timi cu zumlotu pawl tla an ti thei si. Kannih zumtu pawl cun Khrih a rimhmuinak kha langtertu ding kan si bangtukin kan hruk dingmi cu ziangha a si ti le khun ngaidamnak si. Ziangahtile cu tuisun ah khan ka run sim duh ti si le cu ngaidamnak timi hi kan langter lo cu tio minung pawl a lang, a dang pawl kha cu a vun lang ih sunglam si ruang kan huatmi kha lo kan ṭong lo te kan um ahcun hua lo te kan bang ti. Asinain sungah thupmi kan nei maw? Kan neih pang a si le Jesuh Khrih a tlan lut uhsila thlacamnak thawn, Thlarau Thianghlim thil ti theinak thawn, cahnak thawn dil uhsila, cumi ahcun a rian ṭha tein Pathian hna ṭha tein kan ṭuan tlang thei ding. Cumi ahcun deunak le duhnak le hnangamnak a um ding si. Cumi ih ngaidamnak kan luat a si le cun ziangha ti lo kan mah tein huatnak mi a lo control timi kha Pathian thangṭhat thei la a lo tuahtu, control tu pawl hmuahhmuah tla kha um loin thazaang dik tak tein, ruahnak dik tak tein, ding tak tein Pathian kha kan thangṭhat thei ding a si timi kha tuisun ah ka sawm awk duhmi sila, kan zate in a thu kan simsuahmi Pathian in a thu kan zate sawmsak hram seh. Amen.